Auväärt kolleegid, mul on õnn siis selle hooaja esimene tööpäev siis lõpetada. Võib-olla. Ja mina tahaksin siis täna teha järelhüüde meie haridusteadusminister Jürgen Ligile. Et mida kõike me koos ära ei ole teinud. Me ei ole ära teinud koos Ligiga lasteaednike palka. Me ei ole ära teinud härra Ligiga koolide tugiteenuste palkasid, mis sisse 23 000 last erivajadusega, haridusliku erivajadusega last vajavad seda teenust, aga seda ei ole vaja. Õpetajate palk ei ole jälle ära teinud. Koolitoit, no miks koolitoit? Lasteaedade viimase rühma toit, mis siis, et 29% lastest on kas suhtelises või absoluutses vaesuses, ei ole tähtis. Ei ole ära teinud eliitkoolide rahastamismudeli rikkumisel, kui tehti läbi MTÜ-de õppemakse, aga see pole tähtis, ei teinud ära. Koolivõrgu korrastamine, no tegime ära, liitsime sunniviisiliselt kokku, panime kõik asjad paika, aga ikka me ei võtnud kedagi kuulda, tegime ära, panime kinni, vaatame, kuidas välja juhtub, pole tähtis. Erakooliseadust ei teinud ära, võtsime vastu mingi surrogaadi, aga see ei toimi, aga mis siis? Ja nii ongi meil jõudnud viimase punktini, mida me ei ole ära teinud, mida me koos oleme ära teinud, mida kõike me pole ära teinud, me ei ole isegi ranitsalt toetust ära teinud. Nii et, härra Ligi, kuigi me rääkisime kõike eesti keeles, aga eesti keel on keeruline keel, eesti keeles me ei saanud aru, aga nüüd, kui te olete välisminister, seal räägitakse välisma keeles, äkki see keel on täpsem ja parem. Jõudu teile ja meie oleme teiega, meie, koolitöötajad, õpilased, lapsevanemad, emad, isad, onud, tädid, me oleme teiega. Kõik üks aasta me oleme teinud kõvasti tööd ja hakkame otsast peale. Tere tulemast, uus haridusminister, kuningas on surnud, elagu kuningas. Aitäh! Aitäh!